Дороболорун эки сахасер информационный бири күнүскү таардын көрөгө студия Алексей Семенов менен Либин маңы бүгүнкү сонун сүрүн жааттан кылгасык. Үскүнө президент выбора түмүктөндөн барылган түмүктөр тагысла. Аксыз Азия кулдары ойнуу ботун сагыга ыңырылак кылжыттар кин коракка келдилер. Майселени тигер таалык көл саңа паркы тигер көрүлүн көрүңөр мастер-класс этилинде. Кин бүбардыр хамыгыя дойду президенттин бүбарын барылган түмүгүн билегендер пресс-конференцияда болду. Берседател Евгений Федоров сурналистерге үскүнө дойду инигитин баһарар бөдөн терехин сүрүн үлөттүн, төһө терехин актык аспытын куттал соо болутугар ылылыбыт мерени уанна датын көддөрүнү кепсете. Бүбар бүтэх күнүгөр колстан түмүктөн митинген агынан испеге килбит 632 тенче бөн 2 кейттен 400 бөн 2 тенче 316 та бүбарда бит. Опсе 330 бүбардыр учасака куттал соо болтун качан металла детектору тоҳаммыттар тинтен сүсүр багыга улус кийинлери гер онна дөкүскө корка тоҳаммыттар. Дойду была народ болар, народ санатын күйө каз бидди колстан тахсар ден Владимир Путин эйтнерде. Россия салаячытта дойду олох тохтургар бүбарга көхтөхтүк кыттыбыттаргар мактанна биги бары бир команда бүтен өсөтүгүл чопчуланатта. Белетен такка Донбасс онна Новороссия региондаргар Владимир Путин Ирагынан индики хер Херсонская областка протоколу 100 бирген актылар ол түмүгүнөн агон агы сыйлы 12 бирген Путин тохтугар бербиттер. Заборожскайга 12 сыйлы агон сыйлынырга 14 сыйлы 12 аны дынырга 15 сыйлы хүрбөйүс бирген сотай колагылла. Что касается результатов на в Донбассе, в Новороссии, да и в Крыму, кстати говоря, я в принципе думал, что они будут такими хорошими, значимыми, положительными, но что они будут такими, какими мы их видим сегодня, я, честно говоря, даже не ожидал. Но все-таки говорит это о чем? Первое, это говорит о том, что мы все правильно делаем. Люди благодарны нам за те решения, которые мы приняли по их защите. А это главный побудительный мотив всех наших действий. Второе, они, конечно, ожидают от нас защиты во всех смыслах этого слова. Анал байына жай кытыыл актарыгар көмөнү билгендер дакка бүтөх көддөрүнөн республика Доробей Карастабылын онна социальный эгетин салатыгар 509 байыз онна 907 кийинер чугат жондоро медицинская онна социальный реабилитацияны астылар. Үлөлөк болуу онна эдени ылыы салатыгар улустарга кораттарга осет 112 кихи ол эгер сүй салат онна 112 кийинер жекергеттере тиен билисилер. Эдинтен 15 кихи бирактаңы ыйтылына Сүсеттон кияка үлеместетин болдулар. Бутуунан бүгүнкү брифингге эгеттинерлер. Тогохон үс жекерген бетин жетин гастаһыңга көмө ылла. 200 биха нагыз байес төрөп бүттере санаторный курортный эмтенине астылар. 237 жекерген членнере баһырбыт байес эмтенер сиригер барар келер ороскоттарын уюннулар. Беги республика бытыгар анал байынной жайы кыттыл ақтырын. Онны кенелер жай кәргеттерін өйір тәрәхіндер, отымнақтық салханан бара тұралылар. Онтон реабилитациялыр кенге онағыз күністатта әттерін синерін бөгір көтелілер. Хас сарсырды түйініген насикаттыттан сағалан бірас анабыдынан әмтенелер. Үгіз кейі үкі көрігінен массаж татар үлбейтерер. Ондан кислар отта отонна коктейл Иһер күнгө 5 та хыллар, һәм тә физкультура нөңгөрләр өссәк инергә эрготерапия, магнитотерапия тоһалыр. Сыл сагалнаттан Рихард Дозорга улсага бар кингә 204дән 1 байя сонна 203 кинергә гәттәре төрәп тәре әттәрен синнәрен тәбигәтләр. Специалистләр үрәтәләр, аны җәбиләнергә бит хатан хәдәтләре. Урык бит бәтәтәр бүрәстә мәлә доктор дип билен, ис гүнән аны хәдәтләр гын тыңар гын хәдәт тутар гын инҗә үрәнә хәтә җәбиләнә. Улым бисәләр кене билеген 2 сын сапернән һәҗәр сапер. Мине тохтачы. Аны лахан авалына дәйдә твәйен тулар курдык хәнә. Сарсын Аксыз Азия кулдары ойнуу ботун сагыга Россия Олимпийский комитетинин президенти Станислав Позняков Олимпийский ойнуу 2 төгүлләш чемпиону Вячеслав Фетисов онун намаха килбит хоккей командасын составтап турган Жокускайга көтөн келлелер. Тантабын кулун тутар 19 күнүгөр Азия кулдары ойнуу ботун
Ölüne turu kayaların tellagar, saka ügehenen umatıqtara onna, salgız partagiyadını törütte bit, saka serimbastıgı prezidenten Mikhail Nikolayev törüye bit, Kanala Sulun Pokrovskaya korattan estafeta sağlanıya. Вот эта традиция, которая уже из года в год, из от игр к играм проходит здесь, в этом месте, безусловно, несет за собой особый символизм игр. И огонь, зажженный здесь, он объединяет всех, все азиатские страны на континенте. И самое главное, детей этих азиатских стран, которые несут добро, мир и дружбу между многочисленными азиатскими народами. И очень важно, что в череде этих государств Россия занимает очень большое место, географический потенциал нашей страны от Европы до Азии, поэтому, безусловно, это большая гордость для всех нас, россиян, использовать наше географическое преимущество в спорте. Синергия артики ден бөдән социальных айсқалан бір экологқы киритігер күйісті ақылы үйділдар. Бұ көметінен кетінші үрбәетті сылға дере. Артик орионларын түрген скорастақ интернет сетімігер қол боқтыра. Олы бәтер әтті түнші километр ұсталақ балконнап теческе ұтақ ұрылықтағы чытығар артик әңірігер барағы 16 нелекке олық сүйер әтті 12 түнші нелеңені интернеттен қанчы еқтіра. Илден тұрар бұл проект түмігінен Беги республика вот турген системнах интернетинан кабыллыгы онотон сайды тох пар экономика тох пар тахымгар бар деген бар булады. Ол кудук сотовай связьарды сайды таболар ол кудук үйрәх жах үләхәннәс тугыр мен сайды бота бар булады. Өтө жылы хамсаһының республикага социаль сотолах үгүс объект тутулдар. Tutuğu soru kardıgar kekke bir işinden uhur teniyer. Kolaboran yurba luhun kanalas nehelegar tutulla turar oğu huyanın tututa toh tuğu sılcan baran bilgattan üle söpte kayısqağa salallı ıt. Kanalas nehelegar otut 5 mestil ahtas huyan tutulla turar. An bastı kısıvaya. 2-19 sılga tüherilli bit. Nehele kolok doktorun ırı sınatın toları otut 5 mestil ahtas huyanı tutu hütüye jılı hamsahın kümetinden hıtıllar. Aras kekke bir işinelerinden подрядчиктер бүтгерин атамакка бүтүттү. Бу ухата тени идет то билген аңа аукцион билдер биттер булырын. Анын оттон бу сакастрой газ гентеритте көйен үлөтүн агаланыр. Ол күндө оттон материалдар не бар нагалдылар. Туах Йеменнерин, шибионкаларын тастылар. Кекесылларга тутуу үлөтө бутарын турбут боллагына күн бүгүн бидерчи куларын үлөтө тимнактык барар. Материал бар да бар. Арсын өстік әлеқтәк. Ата тұт үшуе қалданылы үші. Үлелі үлгіл ғой. Стропиловарын төр әлі бұд. Онтын телеписатын сайық бұд. Үйе олын әлі бұд. Бүрік әлі бұдер. Бұхарайға. Ата ұпын бар аға. Ұлқыттың деліктің алып. Қаңылыс нәлегер, бұ аң бастықы тасы биек болар. Тутар тәрілді бұйыл ұлсы бүтілетен бітерер бұланнақ. Оның нәхілег ұлық тоқтыра, саңы хуян үліға керерін әрене кетәлілер. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Нюрба. Сақа сата батаға соғы дене тимән аға тілі бәт. Чақшыта да ұран тарбақта санатын ұруын әркәрақ. Әтергі дылы маға қамын тарбаттар темері ұллап баттар әрі. Қолабыр Горнай Лоқтау Валерий Дешковская айылға материалын керен ұқыққа күбілдар. Нарын қатын пит баслабатын силеген мутугун ужыргайын Валерий Дешковский тах үрдүнен атыллабат жалты аспат. Бу эриенюен тас қарғанан тобулы көрен үемен сыйлын ер. Ол кетегары керек кыз үе көте дайыр. Қотай кыл сыты тыңырғанан ытарчалы қарбабыт, лөкөй таяқ муа адарийын улутуен турар. Қатынтан, қатын төрдіттен Нэг орно юлхын тимбалы таягын орбутун быйыл хубатыр таата. Аллагын көңүлдө абатта. Ал эм болла бу тугунан убатынан деп. Гарелканнан эте мухарадан деп. Токур икир адары бит махоту жетигер алат уз кии борун сыгын тебир курдар. Салгы сыты кырыларын мултурутан нарынны галан сирейден харахтан берен жикти уабрагы тилиндирер. Уз кии үлелерин тыы скульптурада диен этиягын этер. Мудей оңонут бит тергер митигер. Онда 2-3 жерден чай үлө турар. Жолурян Юргун Баатыр Олонко бар. Bayanı heriye var, onunla mançarı anlıyorların, badı körünlerin oran.
айылға жікті бұғылақ ғына айбытын ғорны ұлуғын ұғам, өсті селеген сетерін берен кен күрігі тағарар. Джон Олыс керақсиыр, соғыр, мақтайыр. Ол үтветілардан Валерий Дичковский өсті айымила өлеті арылан, ойуыры тұғыны керген кере оңғықтары кеккелетен иер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чукускай. Өрөбүл күннерге мен хаңылсылуын майя селенетигер саңа Таала Көл Норот паркадыгар көрлін көріңер мастер-класс үтілінна. Бұл көріңі хаңылсылуы көгіләтчі архив скрябін болар, кені көрлін спорт көріңін республикаға сайынларар көгілүйір тұсылы. Бәйті бұл көріңінен жарқтамыта сен балайда болыла, арас тамына қырасия турнидергар үрдік сетігілі. Мастер-класқа көріліні сәң әріттілер мұстан ойыны бұрабылатын үйереттілер күріқтіғін көрділер. Бәлеттен тақа күлін тұтар ұтып бір күнігер майыға ұлыста көрілін күріға бұйыл бәйіз тәгілін үтілді. Әліне анан ден. Просто бұл көріңі білсейіндерін сұйылдағы ұнаттын. Мастер-класс көрілін. Дей өкіндік. Жынлар интереге келдер дегені. Мұны үші плашақы ең оңырын инвентарылан. Терьер ке жынлар кілін ауне өтілер әдір оңылыру. Бұ көріңгі сұғырын. Россия тағымына құрықты елерге. Аң дойдығы дағын өтіе тақы өтілер бұл. Бәрдігі саққа асысыр төлі тренері Артур Кравченко бірігігер 2 тұхыншалықта әтті сылардақ төрегі олырғы боқсаға республикаға бастырығын көріқтігігі ғорнадар 2 мәтәлі мүттәтілер. Барда әтті өнші әдір боксер көн көрісті. Олар бәрдің ағына кірсілері көрдірін көрәкшілерге үшіге бәліға оңырдылар. Ғорнайта олимпийске әрел училищаға үйерінер олимпий Ал-Олинов. Бүйін төт кейлі яғынға күхі көміз, онына Александр Агеев атынан спортивны осқол етілдәсізді. Максим Павлы Алтун әтті кейліға бронса мәтәлі ұлары сетістілер. Опыт бәған көдірін үйдегі күдік. Мастерство оған ұлчай деген. Тренердерім сөбәлі анамалан көйдәм дейтін. Күшкемен болалар. Олақ үшей бұл, атты тұй ол, дегендерінің боксердері, сұқайырының боксердері, атты тұй, қая. Күн үскі соның мүт етіндік, көрсіқа дері.